tsawg ntau kuv me niam tais. Pom li tiag lawm zoo siab tshaj, tsawg ntau rau nej na. Thov kom tshawb leej tshawb tus naj ab nyob zoo los. Tsawg ntau thiab, tsam koj hnub no muab ob tais tiag tus ntoo ntsia. Tsawg ntau na. Tsawg ntau rau nej tshawb leej tshawb tus, nej tus me niam tais, tsawg ntau rau koj thiab na mog. Thov kom koj noj qab nyob zoo na. Tsawg ntau na. Tsawg ntau. Tsis tau tus thiab na mog. Ua neej nyob es los yeeb yaj los rau peb teb chaws no es, qhov twg los pom qhov twg pom hnub npau mas, nim hlaub tes hlaub nplej ho, dhab tes dhab tes dhab tes. Zoo siab mog, muaj hnav mus no na. Ua tsaug ntau na, tus me txiv ntxawm, koj twb laus lawm thiab koj tseem los pab koj siab rau npawg Tooj mas thov kom koj noj qab nyob zoo na. Deev nqa lub hnab los kuv rau nyiaj no yog. Yog li rau qhov no. Tus nco qab pom li yam. Tsaug ntau na. Koj tseem tuav kuv tes thiab fais fab tshauv tshauv ntag li. Tsaug ntau na, tsaug ntau. Tsuas ntiv no na yom, nej puas tau paub npawg Tooj lub npe thiab? Kuv mam li qhia kuv lub npe rau nej na, cov me phooj ywg na. Qhuav qab kawg li yom. Zoo siab ntau thiab na yom. Ua tsaug ntau na, ntau. Kuv xav tias koj los muab kuv khawm no. Tuaj nyob zoo nyob zoo. Khán giả chúng ta hạn chế lên sân khấu ạ. Chúng ta sẽ đứng ở dưới thì hạn chế lên sân khấu đi ạ. Chúng ta đứng ở dưới nhé, không, chưa đến giờ chụp ảnh đấy các đồng chí không, các khán giả không nên chụp ảnh sớm quá. Để nej cov, muaj rau nej cov mus muab nej siab na, nej txhob maj maj mus saum sam thiaj, nej txhob mus saum sam thiaj thaij duab na, ib pliag nej mam thaij na. Nej nyob nej sawv hauv no. Hnub no kuv pom koj ua tij tuaj txog ntawm peb lub xeev Niam Npias no na yom. Kuv pom koj puag thaum kuv tseem me me aiv los lawm, hnub no kuv pom koj ua tij tuaj txog teb chaws no kuv zoo siab tshaj plaws na yom. Koj yog tus npawg Tooj uas kuv ib txwm caum saib puag thaum me me los txog rau hnub no kuv laus li no na. Koj zoo siab kawg kuv kuj zoo qis kawg thiab. Zoo siab kawg thov koj thiab. Nej txhob mus saum dua tiaj na, yog tsis tau txog caij sij hawm nej mus txhais duab na. Nej muab dab caij siab ces nej mus nyob hauv no xwb, ib pliag nej mam thaij duab kiag. Kuv tus npawg Tooj no mas peb ib txwm caum saib puag thaum twg los lawm los, tab sis mas hais li nej paub lawm, nws yeej yog tus no tiag tiag ntag, tsis yog ib tug cuav kiag na, tiag tiag lawm ntag na. Npawg Tooj noj quav nyuj los mas yom. Tsaug ntau na, tsaug ntau rau koj. Zoo siab tuaj ntsib koj. Zoo siab thiab los mas yom, npawg Tooj mas zoo siab zoo qis hwv os. Tsaug ntau na, tsaug ntau ntau. Nej txhob tawm maj ua siab tiag tiag na. Kuv qhia kuv lub npe rau nej tas yom. Kuv lub npe hu ua Npawg Tooj, nyob hauv tshooj movie Nuj Nplhaib uas nej saib pom thawj thawj daig, tus kab caig zoo nraug tob tsawv, yeej zoo txawv tsis thooj li nej, tus phab ej uas kawg kawg tsawg, hais lus nplej mas tom nplooj npliv, luag hu rau nej txhua leej. Npawg Tooj yeej tsis yog dog dig, qaub ncaug nrog zij thov nej txhob thuam, khwv tsis ruam thov nej txhob ntxub, vim thaum ub ntuj tsim teb raug, tus zoo nraug yog kuv xwb na, tus siab dav los yog kuv xwb na, tus siab dawb ho yog nej lawm. Twg xav tawm los nrog kuv tham, kuv yeej kam ok txhua nrho, vim kuv no tsis ua siab dub, yog hom hlub tab sis tsis nco, leej twg ho txaus siab tuav tes los ua ke thaij duab kuj tau. Ho hais rau cov nyuam ab naib, nej tuaj saib nej puas nyiam kuv? Nej tuaj saib nej puas nyiam kuv? Yog nyiam kuv no thov npaj tes. Yog nyiam kuv no qw ntau ntau. Yog li thov txhob maj dim zis, ib me ntsis peb ua dab tsi nej thiaj li pom tseeb neeg mog. Ho hais txog cov pog yawg laus ib yam nkaus cov nyuam yaus thiab, thaum zoo siab mas kom luag nrov tshaj, pab ceev faj tsam niam rau le. Pawv lawm ne ho nrhiav tsis tau, yuav tsum thau lub hnab ya los ntim, luag hais him niam thiaj tsis poob. Ho hais thoob rau cov hluas nkauj, nej tuaj xaj los txhob txaj muag, ho ib nyuag los peb tuav tes, hais ok peb tau sib pom, mas xav kom peb sib raug zoo, tsa ntiv xoo pub npawg Tooj thiab, thiaj zoo siab ua dhia paj paws, kom sawv daws lom zem ntawd npo, kom hmo no txhob txawj tsaus ntuj. Thov ib tug cov hluas nkauj Hmoob tawm los hoob pheej rau peb mloog, kom poj ntxoog thiab cov niag os miv khiav lawm tid txhob los ntawm no. Nej cov ko puas muaj tus heev tawm los seev hais lus paj huam? Cov me nyuam ab naib ntawm nej, leej twg ej ua tau kawb tsawg, muaj ib daim movie rau kiag, yog ib pliag lawm ces tsis pub, npawg Tooj Siab Dub tab sis tsis phem. Nej cem cem los thov nej nco, tias hnub no npawg Tooj tuaj txog, yeej tsis yog dag nej lawm tiag, yeej tsis yog dag nej lawm tiag. Thov npaj tes thiab lawm. Kuv tus tij laug Npawg Tooj yog, Nkauj Nkawm niam txiv nrog kuv tus tij laug Npawg Tooj txhais ib thaj duab thiab zoo siab. Kuv tus tij laug Tooj Npawg Kam. Pom xeeb nce tau saum no tsis kam los tsis zoo nce lam los mas thaij, thaij nej lub thaij no. Txhob hais tias tsis zoo siab, tsis zoo siab xwb ntag. Tus tij laug neb thaij duab ces thaij sai sai. Nej cov thaij duab no ib ntsis tau thaij no mas thaij na. Ib, ob, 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 peb. Đề nghị quý vị khán giả chúng ta không lên sân khấu và rất đằng sau rất nhiều khán giả chúng ta đang lên sân khấu. Các đồng chí an ninh hỗ trợ cho khán giả đã lên sân khấu. Kov mis no lawm. Nhờ các đồng chí an ninh hỗ trợ cho chỗ khán giả ta đã lấn lên sân khấu, đứng lên sân khấu rồi. Tawm los nrog nej tham me nyuam li no xwb na. Ib pliag peb mam rov qab los sib ntsib dua. Vim rau qhov tias tab tom yuav coj khaub ncaws daj thiab as, kuv lub plab npau kis kug li. Yuav coj khaub ncaws daj thiab ces los ntsib nej los xwb neej no. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsis ntsib kev noj qab nyob zoo na. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau. Es ib pliag peb mam sib ntsib dua na, ua tsaug ntau ntau.